Moilan te ün mei wangpeng hajai 26 June tarik tu tiapu ngaolan üwangpa me Dinzimi Union Dimapur lan-e Naga sokali te yonge mongmeipu ngao iyangki. Taowa hangne shima Longmei she minpu jat te Naga sokali-e PRC, Permanent Resident Certificate ngohnang, PRC jing full form-a sheyange jam ünyu. Hatüo ST, hatüopa certificate nyi ke phao jingne she, tüo Dinzimi Union Dimapur lan-e hüyange nyu Longmei she minpu jatlan-e Naga sokali te imante ke phalak shunang ünyu, imante kipu right nyi hüke-a, certificate nyi hüke-a phao jingne she iman jatlan-e mongmeipu Naga sokali te hüke iyangki. Nyi shepupa me Dimapur pu Jalukie te Zeliang kahtalan tai ngohwante iman tokphei te gari ja Maruti Suzuki Alto woiyange ke la keppu te yonge condemn ne iman community, iman jatlan kahtalan, student lan khongkümpu hüke-a tüote condemn ne mengpu ngenang. Sheyange concern authority lante, sokali lante, tüopa CCTV footage, tüo CCTV üken üken phe me hüke-a nyimyang ngohnang. Tüo hisap te mei leyange, tok hei leyange, tüo gari jing number ngailak, tüo gari jing number aohi jing. Hüyange jam nu, hipa min me registered ne meng ngohpu. Tüo me yam tapu, tüo aoyinne, tüo Zeliang kahtalante, hüke-a, la kep yawei, tüo kahta yam me ngailak jingne she sokali te request ne mengyangki. Hüme, sokalilan-e yam yetüo ma iman-e protest ne menglak sheyangki, chingyang lamkeng te, üngwün-e, hüke-a iman jing justice, iman hanghipa yu yapei tüo, hanghipa demand menglak pei tüo, deliver ne menglak jingne she iman-e, chingyang nokshao te üngwün-e kemlak she, Zeliang kahtalan-e ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me, Nagaland me Eduversity she minpu nyoijing ja, university ja ngohnang, tüo aoyinne NPSC exam phalak she tamta ngohyapei iman jing hatüo ngao wongpong ngohnang. Hüme, tüome NPSC sha yeje, UPSC, tüo Central India exam, tüome ngailak jingne, phalak jingno iman-e nyüo lei tamnang shinang, sheyange NPSC shima Nagaland me gazetted officer ne menglak, ünyu, yonge meipu sokali post üyong tüolak ngohnang, tüome pass kema, tüo jingne she, Eduversity lan-e ipu-a, NPSC 2.0 shinang, ünepa jam ünyu, aoweilan-e, Eduversity 2.0 shinang, tüome admission yahlak jingne sheyangki, June tarik 15 shao te admission yahkema haja ti ja, hüke yahlak sheyangki, hüyangpoi, tüo lin kema haja trüm japan, 70,000. Haja ti ja shima 40,000 te ipu ngohnang, ünepa jam ünyu, 70,000 sha, haja trüm japan shima 70,000 te ipu ngohnang, tüo jingne hatüo clear ne mengne tamnang. Hüme, iman-e contact number phapu-a 7005114715. Tüo number te, aoyinne NPSC, UPSC exam lekeng 11 mong te iman nyüolak she ngohnang. Hüme, iman-e nyüo leyang phei me, hüke-a, UPSC exam nange, NPSC exam nange, hüke phalak ngohnang shinang. Tüokhema aoyin, aonok aopunge hükepu exam te ngange leilak she teipu ngohyapei, tüo sha tüo ipu phone number te ngaoyange, ülong lai ao she, hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Manipur me yonge hokwepu yelakpu ngohnang. Tüome Kangpokpi she minpu district me Longmei jat kahta ja, wangpeng 70 phei me nyit ngoipu Longmei, VG kahta shinang, village guard. Tüo kahta yeng im jing te peipu yeng meng jingne she, yeng longlak jingne she, tüo pipe sho-e ongshipu te, tüo yeshingpulan-e, aohipa khongkep ape iman wopu wi tüope ke-a, la phuwange keppu me, tüo VG kahta wangpeng 70 phei me nyit ngoipu kahta toiyangki sheyangki, hüme security force, India sipailan-e hüke-a, lahwüng jayang phei me peilei shipu te tüo Wangpeng 25 ngoipu tüo village guard kahta hüke-a lah me sha phei lite ngohyangki shepu ke ngenang. Hüme jam no Longmeilan-e claim ne mengpa iman-e kuhlangpu-a Kukilan-e toipu ja she langpu ngenang. Tüote Kukilan-e jam üno Kangpokpi district-a i lipu nyoi-a Kukilan jing nyoi-o yeje Kukilan te langlei ma yong meiye tok-e haiya. Üwak taowe police lan-e leilak jingne she iman iyangki. Meiye investigate ne menglak jingne, meiye investigate ne menglo. Toman-e yetoi she Kukilan-o hüke lanpu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Tripura sokali lan-e hat wok lep iye hüke-a sokali jing office school nang ya tüolan she polak sheyangki chuti. Taowa hangne she kema men nga te tenpu ne ipu ngenang she shingmanpalan-e üte sempalan ipu hüke ngenang. Hüme Tripura sokalilan-e shemelam phe economic pu ne she hat wok lep iye sokali office lili hüke-a polak she Tripura jing Chief Minister ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me IMD lan tüo waiwang üte sem me juwan üte sempulan te nang imante short me tüolan-e ipu-a halüm nyih-a teman North East te yonge waikelak yang she iman ipu ngenang. Tüo jingne she temanpulan kantinglak-e ngo she hatüo shingne tamnang. Nyit shepupa me Guns and Roses she minpu tüo hemlokpalan, tüolan English hemlokpalan ngohnang, iman India nyoijing nyi me iman-e hüke-a concert phalak hüke-a hemlok hemlei ne peilak shepu ngenang. Nyoijing ja Bangalore me ünepa jam japa nyoi-a Guwahati ngohnang, teman phei opu nyoi. Taowa June 9 me wange ticket-a yaowe tailak she ipu ngenang, taowa tenyih wangpu ngohnang, ünepa jam tüo ticket-a ame tüolak she kema online me Book My Show she minpu apps me tüolak shepu ngenang, tüo apps jam ünyu Play Store me tüolak she tüo shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me Hyderabad me ngohpu IPS officer, tüo police yong me üyongpa shelak in the district or in the state. Tüome yongjangpu wan ngohnang, tüo IPS officer ja hangke-a tüo hüke-a hemlok hemlei-e music wüngyange hüke-a yuha sheyange loke leipu nyoi, disco shenang, club shenang, tüo nyoi me iye kahta, public kahta jane mengyange, i-o teman kahta ne, police ne yejepe i-o kahta ümei ne lo peiyangki sheyangki. Hüme i tok hei leiwante, tüo Hyderabad me Kings and Queen Club she minpupa tüome shekolan-e netanlan te yonge pheiwanpu yu yinglak jingne i sheyange jam no üküm ne netanlan jing ngao yejaipe hüke lolam ngaipu sheyange jam ünyu yonge pheiwan-e netanlan-e ngin ma shu-e tüo hüke-a club me ngin wünpu i kaiye experience ne mengyangki she tüo police officer ja, IPS officer hüke-a shingne tampu kahtoknyu te India te hüke tampu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Cockroach Janta Party she minpulan-e tüo Union Education Minister Dharmendra Pradhan she minpu i hatüo NEET jing paper leak ne mengpu jingne she tüo Education Minister resign ne menglak jingne she hongnyu nyoijing ja me India city ja me protest ne mengyangki. Ünyu June tarik 11 nyih-o Pune she minpu Maharashtra she minpu nyoijing ja me hüke-a iman-e protest ne menglak she hatüo Education Minister resign ne mengtüoh she iman-e üngwün-e chingyang nokshao te Pune she minpu town me hüke-a walak she ipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Kerala she minpu nyoijing ja me phangyaopa kahta police lan-e inok te checking ne meng ne peipu te inok te phang am hangke yaopu nu inok kong phang yam ne peiwante tüo Kerala me ngohpu kahta ja tüo phang-a i pressure cooker, tüo cooker nük jaolongpu cooker te hanyangki sheyangki wong-a üta mangyange, yeng hanyange. Üme khonta 2 te ngoi she police lan-e tüo phang yampu yetao. Hüyangpoi tüo iman-e phang yam wante cooker she wante phang pepu jingne she Police lan ep lei shepu tüo cooker tük me phang hanyang ngohyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me jam Israel hei Iran nyi hokpu-a Donald Trump-e tenyih Israel jing Prime Minister Netanyahu te üngao üjaipa tao takep tahok shepu te hangke hokhümki. By chance, yemei huya kema nang tam taowa men jam yo. Üno, mi phei hoklak ngaipoi, Israel phei, Iran lan phei hoklak ne ngaipoi, nang sha hoklak jao tao men jam yo she iwante. Netanyahu-e, America jing President Donald Trump ngao jaiye, iman wi hokpu lakyangki sheyangki, ünepa jam üno, Iran lan-o hüke-e, America President Donald Trump-e lakkei shepu te lakyangki sheyangki. Hüyangpoi Iran lan-e ipu-a, shao, Lebanon lan te kep kema Iran lan-e ünyu Israel te keplak she ipu ngenang, hüme jam ünyu, tüoyang phei me Donald Trump ipu-a, Iran hüyange Israel nyi hokpu-a, mamshe, chingmei wangmei peilak jingne she iye, yonge shangyak-e, ngaonang she ipu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me India sokali lan ipu-a, Israel hüyange jam no Iran nyi hüke hok ngohwante, India kahtalan, Israel hüyange jam no Iran kahtok te, yetailak jingne sheyangki, shingei ngen nalak yangpoi, üno kahtoknyu education, shingei manpu lam yamlak jingne, yetailak jingne she India lan-e iyangki, hangne she kema, tao mai phao ja kema, India woipalan mongshang ngohnang, tüo jingne she iman-e hüke ngaokeng lipu ngenang. Ünepa jam, Lebanon lan jing Prime Minister ipu-a, tüo Lebanon te Israel lan-e bomb keppu-a 3491 times hüke kepyangki sheyangki, hüme Lebanon me ngohpu chingha pinaolan-a Israel lan-e bomb keppu-a lan she, tesan-e wünteki she, Lebanon me ngohpu Prime Minister ipu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me, tenyih Elon Musk company lan-e, kahta paralyze ne meng te phei, pressure stroke ne meng, paralyze ne meng te pheilan, toi yeling okpu yekem okpulan, toi ling oklak jingne she, jilo te, chip sheminpu, hatüo Neuralink she nang, Elon Musk America company lingpupa chips ta, tüo nyim kema, paralyze ne mengepoi toi lingpu oklak, kem yongpu oklak ngohnang. Tüome, hüke iman-e America company, America lan-a ling yahpoi commercially she English ngao me nang, kahtoknyu te yaowe leiya, hüke-a, manshepe China lan-e new sheminpu, tüo shang woyange nyimlak sheyangki, tüo jilo nyoi me, tüo nyim kema paralyze ne meng te pheilan-o, kem yong oklak, ünepa jam no, toi moknan tak oklak shenang. Hüme jam no, Elon Musk lingpu, America company lingpu-a, tüowa jilo mong me nyimlak shenang, tüowa doctor lan to, tüo kah ngaiyange nyimlak-a yongpu risk toi, yonge phajam wiwi shepu risk toi ja shenang. Hüyangpoi, China lingpupa tüo new sheminpupa, iman-e linge ngaipu, English ngao me hükepu, toila ling ngaipu te invention, invent ne mengpu shenang. Tüo invent ne China lan mengpupa, jilo mong mei jipe tüo, jilo phei tingpu, hüke wan üjingha. Wo ngaiyange tüome, jilo a me nyimlak she ngohnang, inang, China lan lingpupa. Tüo kaiye, kahtoknyu me ngohpu paralyze ne meng te pheilan toi moknan tak oklak, ünepa jam kem yong oklak shenang, tüowa tenyih America kem-a, China lan-e yaopuyang shepu, hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.